Wăt dah. Wăt năng kơ ih anei. Wăt năng kơ. Anei phung dua anăn lui kâo kơ. Ê. Noel, Christmas. Anôk arăng čhưn hlăp anei. Dah phung lih dah. Hiu sĭt čĕ, hiu, hiu, hiu. Hiu, kŏ thê pô. Kơ tŭk tŭn mnang, hiu. Hiu tui mai tơ. Hiu mâo tui, ča, ča. Dôk quay, dôk anăn. Nă, đuĕ ti kâo nă. Đĭ tŏng dlông anei. Kơ pia anei là Castrol, siêu thị lớn nhất. Internet. Super iêng. Noel, Noel tự do rah hiu snei, Noel. Ôn. Rep anei, rep anei. Bloh. Kut. Arăng bi mni kơ Aê Diê. Kkuh mpŭ kơ Khua Yang Aê Diê. Hdơr.